¿Cansado de no escuchar ese soplo tan fácil? ¿Harto de mentir diciendo que ese pulmón sí cree que hipoventila? Una vez me pidieron que fuese a ocultar un soplo y de los nervios lo oculté el ojete. ¿Cuántas veces ha quedado en ridículo por no saber usar el fonendo siquiera? Pues sus problemas terminaron gracias al nuevo producto de Meditienda Entertainment. Hoy les presentamos Auscultator 3000. Científicos del Centro de Salud de Boimorto han demostrado su eficacia en los mejores vacunos. Auscultator me cambió la vida. Pensaba que crepitante significaba crepicante. ¿Qué país este? Auscultator no solo es inteligente, también incluye sonidos relajantes para esos momentos de estrés en el hospital. Auscultator 3000. Escuche rajar de usted a los adjuntos a través de las paredes. Es que ya no nos podemos descojonar de los estudiantes, es que nos escuchan desde cualquier lugar. Llame ahora y reciba su Auscultator en menos que canta un soplo. Claramente se trata de un soplo de síndrome de Brugada. Qué alumna más inteligente, cómo se nota que aprobó el mato a la primera. Y recuerde, si es de las primeras 300 llamadas, recibirá este manual de excusas para marcharse antes de las prácticas totalmente gratis. Antes siempre decía que tenía cita con el tutor del TFG, pero ahora gracias a este libro tengo la excusa de que tengo cita con Veneras y ya nunca me preguntan nada más. ¡Llame ya! Auscultator 3000. Puede pagar con tarjeta, contra reembolso o con todo lo que se va a ahorrar sin irse de paso de Ecuador este año.